Medie noctis tempus est, prophetica vox ad monem. Dicamus laudes o Deo, Patris semper activum, Sancto quoque Spiritui, per felictatem in Trinitas, unirusque substantiae, laudanda nobis semper, terrorem tempus octavit, quocum bastato angelus, Egypto mortem intulit, venelit primogenitas, Egius diis horas salus est, possum cividem angelus, ausus ponide non errare, signum formidam sanguinis. Egyptus plebat fortiter, tantorum digno funerit, solus gaudebat Israel, agni protectus sanguine. Nos verus Israel sumus, lecamur in pelo domine, ostem spernentes et malum, Christi defensis sanguine. Dignos nos fac rex optime, futuri regni gloria, podemere amor navimus, eternis te concinere.